kammalte ken ning bek ngak ing. Upna tawh thu pia zo ing. A verse teng pen bang idea pan ka ngah hiam cih leh, a cimsak ahih leh tua Pasian kiang pan hong pai vangliatna. Kei a ding tha hong pia mahmah maw. Tagum hatna. Philip and Ruth podcast panin ah Jesu min tawh hong muak ung ei. Dam kim tek hiam aw? Nong et kei ko lungdam. Hi in ah kei ka min Philip Piang hi in ah. Kei ka min Ruth Huai No hi in ah. Ka nupa in ah tuni in ah, na kha tha bek i phuahna a hang, bang hang a gelh, bang Pasian i kammal tungtawn a mah tawh gelh cih teng pulak a ding hi ung ei. A masa penpen a Lai Siangtho sim phot ni aw. Ok. Paunak a lian 21, a neu 31. Galdo nadingin sakolte a baihsa in kikoih a, ahi zongin galzawhna pen Topa hang ahi hi. Amen. Amen. Topa hang bekin ah galte kizo hi ci. A nihna ah Lai Siangtho mun pen bang hiam cih leh Zekhariah lian 4 a neu 6. Tua ciangin vantungmi in kei kiangah Topa in Zerubbabel tungah hih bangin thu gen hi. Galkap tam neihna hang hi lo, nangma vangliatna hang zong hi lo, keima tung panin na ngah vangliatna bek tawh na ma na tun zo ding hi. Amen. Hi in ah hih tegel tungtawn Topa in hong piak hi in ah a verse teng pen bang idea pan ka ngah hiam cih leh, ka nuntakna sungah sianthona lam ka pianthak hi zawh, ka zawh pah loh tak ciang hamsa sa in ah, ka upna tawh kei Jesu hangin ah ka suakta hi. Upna tawh ken Jesu hangin tuate tua ka gualzo hi cin pulak, pulak, pulak in, ahi zong zo pah lo maw. Kulhpi kimkot ah upna tawh a cipna ding a, ka kulhpite maw, ka mai-ate a cipna ding a, upna tawh thu pia a cipna ding a awng. Tua ciangin ka kimkot ah pai cih bangin ah om om in ah, a tua teng khempeuh om napi in ahi hangin ah zo pah lo maw. Tua laitak ma Topa in ah hong piak lai hi in ah, tua teng pan idea hong kipan ci ni a tomno in ah. Tua hi in ah, tua ciang a verse sungah bang ci ta? Mualte kin ning bek ngak ing. Upna tawh thu pia zo ing. Kulhpite kimkot pai zo ing. Kulhpi cip ding bek ngak ing. Ei sep ding teng sem khin ta. Ei lampang pan i hih ding teng hih a ci kai ve maw. Kei lampang pan ka hih zawh tan Topa hih khin ta ing. Upna tawh pulak ing, ahi zongin ah ka suahtak nading pen nangma vangliatna bek kisam a ci maw. In Jericho kulhpi zong a kimkot ah a paipai laitak vua, amau pen a sep uh, a kulhpi cip nading a phu kei bang khem kei hi zenzen lo. Amau hih pen bang hiam cih leh Topa in ah tua ci un, awng un, tua ci un ci a, amau i sawl bang bek hi ziau amau sep pen. Ahi hang a cimsak ahih leh tua Pasian kiang pan hong pai vangliatna kha tha, mate Pasian kha tha bekin a cipsak ahi ve. Ka hih theih tan ka suahtak nading a hanciam. Tua khit tak ciangin ah Topa in suahtak nang lampi mun hong tunpih ahi maw. Chorus tak ciang bel kha tha bek tawh ci in ah ahi Lai Siangtho mun mah siksan a maw tua. Tua leh nang i sung pan Pasian hong lawngna pen maw. Tena na gen dan hi in ah, tua lo lamdang panin zong la leng, na khat peuhpeuh i hih ding ciang mate, leitung ci le sa tawh i hanciam theih za kihanciam hi in ah, a yang gualzawh nading cih pen, i matut nading cih pen Pasian kha tha bek tawh kitun ding mate. In ah a verse 2 na pen ah, dan Lai Siangtho simna mah, galdo nadingin sakolte a baihsa om maw. Hih galzawhna, gualzawhna cih pen Topa kiang bek pan hi cih tua teng, hih teng kaikhawm a kibulh hi maw. In ah, tua banah extended version a zong bawl hang in ah, a bridge khawng koih maw tua. In ah tua zong a ngai kha, a ngai khin i om hiam bel thei hang, nang bang ci na sa hiam maw, kei bang tua na sa kei hiam? Pilna siamna hang zong hi lo, neih le lamte a kicin man hi lo. Hong ompih den Topa hangin thu haksa pente nangawn in ka mang khak zo lo ding hi. Ci in ah. Koih maw tua. In ah, a tung lai in tua dan in ah kikoih pah kha le hoih ding in ahi zong, vai a, saksak tak ciang a, tawm khat a verse 1, verse 2 om in ah, tua tegel kizom in chorus om ziau cia tom kisa pian e. Ni mah. In ah, a yang kei bang hoih sa zaw ing, a tang nihna ci ding maw, ei ke a bridge zong kici in ah. Hoih mahmah in ah, ngai kha nai lo ten zong na ngaihsak un la maw, YouTube ah om. In ah, hih la tungtawn in ah Topa hang bek ahih lam na khempeuh maw. Eite kiphatsak nading bangmah om lo ahih lam a thakin phawk ngiat maw. Na khempeuh Topa hang bek i cih det le pen saupi tak Topa in hong tonpih ding cih maw. Hih la tungtawn in ah kei bang ka thalakna mahmah hi in ah. Topa tungah kingak theihna ci mai ni maw. Leitung ei hih theihnate a khat zong kinga lo in ah Topa tung bek a kingakna Pasian hang cih theihna, hih la tungtawn in ah ka thalak det khat ahih manin lungdam mahmah maw. Philip Amen. In ah, a ngaisa khempeuhte tungah zong lungdam. In ah mailam ah zong zom toto lai nung in ah, na theih nop beh ahi zongin, na lunggulh beh ahi zongin ah, comment ah na thangahnate uh zong maw tawh hong ngat un la, like, share na na piaksak sawn un cih maw taw. Tua teng gen nuam ung ei. Ina a za ngai mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Amen, amen, amen.